gidecek. Dur. Ağır ol. Damperi kaldır biraz daha. Kaldır. Tamam. Tamam. Yavaş Ya yavaş. Şükrü abi. Yan tarafı da şöyle yola doğru yatırın. Tırmığına. Yan tarafı yatır. Hayır bak bu tarafa, bu tarafa. Düz giderse iyi. Sağ sol yapmasın direksiyonu. Ha? Biraz daha kalırsa olmuyor. Kalem gibi gidiyor ha maşallah. Ölmesin direksiyon düz gitsin. Ben operatör abi. Öyle bir işim olmaz. Ben operatör abi. Zaten aç kapat.